Awle, voituk Pathienin hun ṭha tak el a mi pek nawk a, ei crusade zan hun, vawizan bak a hi voituk Pathien ni hun ṭha tak Pathien mi pek a. Pathien inpak le chawimawi thei dam, a thu ngaituo tlang nawk thei dingin hun ṭha le hriselna mi petu ei Pathien kuoma tharin ei lawmthu um sien la. Chun hi Saikot North tienga ei upa, Upa Elmuonvel, a mi hung khawmpuia lawm um ka ti a. Keini biekin pakhata inlawi kan na, a mi hung gat hi ka hei huoi deu sawtin ka hriet a, lawm um ka ti hle a nih. Ka bodyguard ding deua hung ni ding a na, kan lo inhriet po naw khawmin, ei upa fel tak ei nei hi lawm um hle a nih. Le voituk hin Pathien thu ei thei tawpin ei hril nawk inla ei nuom a. Voituk hin Pathienin a mi hmangaina leia a mi sandamna thu hei hril inla ei nuom a nih. Pathien thu tiemin lo hei ngaithlak tum ei tih. Johan bung 3-na, Chanchin Ṭha Johan bung 3-na, chang 14-a inthokin tiem ei ta, chang 18 chen kha ei tiem ding a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 3-na, chang 14-a inthokin chang 18 chen Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ei tih. Chun Mosiein thlalera rul a khaikang ang khan, Mihriem Naupa hi khaikangin a um bawk ding a nih. Tukhawm a ring taphawt chun ama leia chatuona hringna an neina dingin. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa khat nei sun chu a pek a. Ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Khawvel thiem naw inchangtir dingin Pathienin a nau khawvela a tir naw. Khawvel ama leia an dam theina dingin a tir a ni lem. Tukhawm ama ring chu inthiem lovin um naw ni hai. Tukhawm a ring naw chu tuta inthokin inthiem lovin an um nghal a nih. Pathien naupa khat nei hming an ring naw leiin. Zawlnei Isai bung 52, chang 13-a inthokin tiem ei ta, bung 53, chang 7 chen kha ei tiem ding a nih. Zawlnei Isai bung 52, chang 13-a inthokin tiemin lo hei ngaithla ei tih. Ngai ta, ka siehlaw chun var takin thawng a ta, chawimawi le chawisangin um a ta, insang takin um a tih. Mi tam takin mak an ti hle che angin, a hmel chu mihriem hmel nek hmana suksietin a um a, a pienken chu mihriem nauhai pienken nek hmana suksietin a um a. Hnam tam takin mak tieng an tih, lalhaiin a kuoma chun an bau lan chip an ta. An kuoma hril ngai lo chu la hmung an ta, na an hriet ngai naw chu an ngaithiem ding a nih. Kan thuhriltuin am a ring a, Lalpa kut chu tu kuoma am an lang a, a hmaa chun thil ṭo inno tak angin ama chu an dawn suok si a. Hnuoi ṭawla zung angin a hung kak suok bawk a nih. Pienken ṭhatna le hmel mawina hrim hrim a nei naw a. Ama ei hmuin ama ei ditna dingin mawina hrim hrim a nei nawh. Ama chu mihriemhai hmusit le dit nawin a um a. Lungngainahai nei mi le natna hre mi a na. Mihaiin an hmai an hipsan ang ang chun ama chu hmusitin a um a. Eini hlak chun ama chu ei ngaisang si nawh. Ama chun ei natnahai phurin, ei lungngainahai khawm a phur ngei a. Nisienlakhawm eini chun lungngaina i vur khum a, Pathien vuoka sukrinuma ei ngai si a. Nisienlakhawm ama chu ei bawsietnahai leiin inhliemin a um a, ei khawhlonahai leiin vuok thidukin a um a. Ei thlamuongna dinga thununna chu a chunga tla, a vuokna invuolhaia sukdamin ei um ta. Ei reng hin beram angin ei invak hmang a, mani lampui senga ei pet a. Lalpa chun ama chunga chun ei renga khawhlona chu an nghat ta a. Ama chu neksawr le sukrinumin a um a. Nisienlakhawm an ngaitlawm a, bau khawm a ka naw. Beramte that dinga an ṭhuoi ang le, beram hmul vawtu hmaa to zinga um ang elin a ni, a bau a ka naw. La hei tiem nawk rawp ei tih, Efesi bung 2-na. Efesi bung 2-na chang bula inthawk khan Pathien thu tiemin la ngaithla nawk ei tih. Nangni khawm in bawsiet le in suolhai leia thi in ni lai khan a sukhring cheu a nih. Chuonghai chun in hma khan hi khawvel dan angin in um kha. Boruoka thuneina lal, tuta awi naw nauhai sunga sinthaw zingtu thlarau dan ang hin, chuong ring naw nauhai laia chun eini khawm in hma chun tisa le lungril nuom zawng thawin, ei tisa chaknahai angin ei um vawng a, midanghai angin lunginsenna naua insing hrim ei ni kha. Nisienlakhawm, Pathien chun lunginsietna a hauin, a mi hmangaina nasa tak lei khan, ei bawsietnahai leia thi ei ni lai meu khawmin, Krista ruolin a mi sukhring ve a, lunginsietna sandam in ni ta. Krista Isua chun ama ruol bawka mi kei thovin, van hmunhaia ama kuom ngeia a mi inṭhungtir ta a. Chuongchun hun la hung tlung dingahai chun Krista Isua hin ei chunga ngilneiin, a lunginsietna nasatzie chu in entir thei a tih. Ringna leia lunginsietna sandam in ni si a. Chu khawm chu nangni a inthawka suok a ni naw a, Pathien thilpek a nih. Thilthaw lei a ni naw, chuong naw chun mi'n suong rawi an tih. Kolosa bung 2-na chang 14-na kha la hei tiem nawk ei tih. Kolosa bung 2 chang 14-na. Batna lekha thupeka ziek ei chunga um, a mi kal hlaktu chu thai bo ta si a, chu ngei chu cross-a hemdein a lak hmang ta a. Lalpan a thu ei tiemhai renga chan a mal mi sawm pek raw se. Awle, Pathien hma ṭhangpuina ngenin lei kun nawk ei tih. Hmangaitu Lalpa, mi lunginsiettu, i naupa khat neisun khawmin ro lovin kan suol man bat thlakna dingin mi pek a. Chu zara chun Lalpa Isu Krista tuorna leiin damna kan hmu a, i ngaidamna le thiem chang ei mi siem leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawituk hin Lalpa, i chanchin ṭha hril dingin kan ngir nawk mek a nih. Lunginsiet tak elin Lalpa, vawituk hin mi ngirpui la, mi hrilpui rawh tiin i lunginsietna ka ngen che a nih. Kohranhai khawm kan reng el hin thlarau hmun khatin mi pawl la, i hmangaina Kalvari-a mi ṭhuoi khawm la, i mi hmangaina mi hmu fe tir rawh tiin i lunginsietna kan hni che a nih. Ngaituona lungrilin vak vel, nangma tieng pang Lalpa, kan ngaituo thei nawna dinga suol sinthawna um chun nangin mi dang pek la, i kuom tieng mi hip hnai seng rawh tiin i lunginsietna kan hni che a nih. Ropuina dam, chawimawina, inpakna le lalna i ta ni raw se. I thlarau umpuina mi suklang pek rawh tiin a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Lalpa Isu Kristan Pathienin a mi hmangai leia ei bat hung thunga suol bawia inthawka a mi sansuokna, Lalpa Isu Kristan suol man thina a mi hung tlak pekna le Pathien a mi ngaidamna lai tak hi vawituk hin hril inla ei nuom a. Chuleiin mani hringna seng lovin en ei ta, sandamna lo chang ta khawm tam tak um ei ti. Nisienlakhawm Lalpan a mi sandamna hi ei hriet thar nawk hlak a poimaw em em a. A la hre chieng nawhai khawmin Lalpa mi sandamna hre chieng dingin lungril takin ṭhang la inla nuom um ka ti a. Kei khawm Pathien mi sandamna hi ka hril rawn po le ka ngai nuom deu deu a. Hril hi inhawi ka ti deu deu a, a thlumzie hi keima hin a thar deu deuin ka hriet hlak a. Vawituk hin Lalpan suol bawia intanghai a mi hmangai leia a naupa hmanga mi sansuokna hi ei thei ang angin hril inla ei nuom a nih. Pathien mi hmangaina hi ei hang ngaituo a. Efesi bung 1-na ei tiem chun, Pathien chun a chatuon remruotnain a Naupa Isu Krista a mi lo thlang a ti thu hril a. Pathienin a chatuon remruotnain a Naupa Isu Krista hmanga sandamna a hung siem ding hi hril lawkin a lo um a. Zawlnei Isai zieka ei hei tiem khawm hi, Isu pieng hma dai BC 700 dana zawlnei Isaiin Isun ei suol man bat a thlakna dinga a tuor dan ding, ei suol ai a thipui dan ding a lo ziek hi a ropui em em a nih. Lalpa Isu Krista cross-a thina hi khawvel mihriem po po ta dinga damna a na. Isu hi a lai taka ngir a, hieng tieng hi thuthlung hlui, hieng tieng hi thuthlung thar lo ni ta sien la. Isu thina hi mi po po damna ni ding a ni chun, a le thuthlung hluia mihai kha Isu la thi si naw a, iengtin am dam an ta? Thuthlung hlui huna mihai kha iengtin am vanram kai an ta? Ei ti chun, Lalpa Pathienin a Naupa Isu Krista cross-a a la thi naw leiin, an entirna a aiaw ding Pathienin inthawina a lo pek a, inthawina lo inhmangtir a. Thuthlung hlui huna mi po po kha Isu Krista Kalvari-a inthawina ei suol man bat a thlakna dingin entirna kha, Isu aiaw ding kha, kha inthawina kha lo inhmangtir a nih. Isu a thi charin chu inthawina chu sukbo a, Isu Krista thina kha, a thi a inthoka hnung tieng po po hai chun ama kha ring el ta dingin, a hrana inthawi ngai ta lova, Isu thina kha ring dingin a mi phut ta a nih. Chuleiin Israelhai nungchangin a chieng em em a. Israelhai khan thil an suksuol chun Jerusalem temple-a inthawi dingin hung an ta. Beram amanih, kel amanih, bawngchal amanih, bawngla amanih, parva amanih, vaṭhu amanih, beiphit indi mi amanih, hriek amanih hung chawi an ta. Kha an suol ai khan, kha beram, kha kel, kha bawngchal, kha bawngla kha inhlan an ta. Chu chu thiempuin that an ta, a thisen maicham bula theng an ta. Rawhmang maichama inhlan an ta, raw ral ṭhak an ta. Kha an rawna meikhu chungtieng an tung lui lui lai khan thiempuin kha thil suksuoltupa kha ngaidamin hni pek a ta, ṭawngṭai a ta, Pathienin a ngaidam ding a nih ti a ni a. Chu chu entirna chun inthawina ran kha Pathienin Isu'n entirnain a lo pek a nih. A tawi zawngin hang hril inla, Pharaoh bawia kum 400 chuong an intang a, Pharaoh bawia inthoka Pathienin a ṭhuoi suok ding khan Israel nauhai kha a tawpna taka hripui 10-in a hrem a, hripui 10-a khawm chun a 10-na tak kha nau lutir thina hung inleng ding khan Pathienin Mosie kuoma hieng hin a hril a, Mosie, Israelhai in tinin beramchal kum 1 mi dem kai lo that in ta, that seng inla, chu beram thisen chu in kawtkhar lu chunga le bieng ve ve a tat unla, chu beram chu em hmin inla, chu chu beram sa chu bei chawl ṭhang lo le in fak ding a nih, thil kha le fang in ta. Chuong ang chun hi zan hin thina vantirkoin Aigupta ram a hung fang ding a na, beramte thisen intat nawna insung pei lut a ta, thina vantirkoin nau lutir po po le ran pieng hmasa po po a sukhlum ding a nih, tiin Mosie kuoma Pathienin thu a pek ta. Chuong ang chun Israel insung tinin an hang thaw ta a. Zana chun thina vantirkoin Aigupta ram a hung fang khan beramte thisen intatna insung pei kha a fe kân a. Beramte thisen intat nawna insunga lutin nau lutir po po le ran pieng hmasa po po chu a sukhlum el ta a. Aigupta ram chu in tina mithi umin Aigupta ram chu ṭapna ram an chang el ta a. Chu zan chun Pharaoh-in Israelhai an suoktir a nih ti ei hriet kha. Chu chu hriet zingna dingin kum tinin Abib thla ni 14 hin Fekân Ruoi in hmang ding a nih tiin Pathienin thu a lo pek a. Chuleiin kum tinin Abib thla ni 14 hin Fekân Ruoi ṭhe hmangin Israelhai ruoi ṭhea chun a pui tak a lo ni ta a nih. Chu chu Pathienin an hmangtir tak a lo inentir chu Lalpa Isu Kristan Kalvari-a suol intlanna thawng a ta. Chu beramte thisen intatna insung thina vantirkoin a fe kan angin, Lalpa Isu Krista thisen ringtuhai, Isu Krista thisen intattuhai ringtuhai chu chatuon thina a mi fe kan ding a nih ti entirnain, chu chu Pathienin a lo hmang a lo ni zing el. Chuong ang chun entirna inthawina kha Pathien lo inhmangtir a, beramte a chal kum 1 mi dem kai lo, Lalpa Isu Krista suolna nei lo, van beramte inentirna a lo inhmangtir a lo nih. Isu thi hun ding khom hi a tak taka nang le kei suol man bat, Rom bung 6 chang 23-a, suol man chu thina a nih, a ti, ei suol man a thipui ding le a tuorna ding hun tak hi Pathienin kha fe kan ruoi ni tak, kha fe kan ruoi ni tak kha Isu lo inentirnain lo inhmang kha a tak tak a hung thina ding khomin kha ni kha hung ruot chat el a nih Pathienin. Pathien remruotna hi a mak khawp el. Einin Good Friday ei ti kha Judahai fe kan ruoi ṭhe ni tak le a hung intuok dingin rem a hung ruot ta a nih. Chuongchun Isu kha Jeriko-a inthokin a hung a, Palm Sunday, Pathienni kha a lo ni ta. A zinga inthokin Bethany-a riek a hung a, an lan a, hieng hin a riek a. Ni nga zan a hung tlung khan, ni nga ni zan a hung ni chun, a zing chu fe kan ruoi ṭhe ding hung ni ta. Isun Jerusalem pindan chunghnunga a rawihai bu a fakpui lai khan, Isun vana inthoka hung ṭumna san, a hungna san practical-in an hriet hril der lo dingin a thawpui ta a nih. Chu iem a thawpui chu? Bei a lak a, en ro, hi bei hi ka taksa in aia vuok thi tlinga um ding, vuok thi duka um dingin entirna a nih. Chuleiin la inla insem ro a ta pek ta a nih. Ka taksa hi in suol leiin, in suol man bat tlakna dingin vuok thi dukin um ka ta. Ka tuor ding a nih in suol leiin. Chuleiin ka taksa hi in damna dingin ka tuor ding leiin, hi ka taksa inentirna bei hi la inla fa ro, tiin a hril, a thawpui ta a nih. Chun uoin a lak a, a no a lak a, uoin a sung a, en ro, hi uoin hi ka thisena thuthlung thar in aia suok ding chu a nih. In mi hriet zingna dingin hung thaw hlak ro, tiin a dawnpui ta a. Chu umzie chu a thisen kha ei suolhai sawpfaina dingin, ei suol man bat tlakna dingin, a mi sandamna dingin a thisen farkangin a pek ding a nih ti a tak taka Isu taksa le thisen hi ei damna ni zie suklangna dingin zirtir 11 hai kha ruoi a ṭhepuiin a fakpui ta a nih. Kha zan khan Juda Iskariot khom a la ṭhang a nih. Isu a lung a awi naw em em el a. Nangni laiin a min mantirtu dingin um a nih tia Juda Iskariot lo ṭhang zing el. Chu mihriem chung chu va rik de aw, a ta dingin pieng naw law law sien, ṭha ding a na, a ti. Kum 3 le chanve a zui a, Isu a ring naw nih. Lalpan chance a pek a hmang zo ta. A ring naw. Ieng angin insir sien la khom hun remchang a hmu ta naw ni kha. Lalpan hun ṭha mi pek sunga ama pan lo hai hi iengtik hun am Pathien ei ko thei ni zing sien la khom, hun ṭha hmu ta loa muol liem hi tam tak an lo um a nih. Kha zo khan ṭawngṭaiin Olive tlang tieng a fepui a. Kha zan khan Isu lungngai em em el a, Luka ziek ei tiem lem chun Isu lungngai bek bek leiin a thlan tui thisen far lien tak angin hnuoia a zuk far a, a ti hiel. A rawihai kuoma khom, ka lungngai tak zet a nih, thipui khop rau a nih, a ti ni chu ti. Ka lungngai bek bek a nih, thipui khop rau a nih. Nangni lak chun darkar 1 khom in mi vengpui thei naw ni maw, a ti. Vana Pa Pathienin a lungngai bek bek leiin a Naupa Isu Krista hi vantirko pakhat a hung tir a, Gethsemane huona khan a hung thlamuon a nih. A lungngai bek bek a. Voi thum a ṭawngṭai a, Pa, hi ka indawn ding no hi na thei chun mi pel raw se. Nisienlakhom ka thu ni lovin i thu ni raw se. A thil tuor ding kha a hang ngaituo a, nang le kei khawvel suolna, po po phura Calvary Cross-a hang tuor ding hi, ama khawm 100% mihriem a na, zawlnei Isai bung 53 ei tiem ang khan, ama chu natna hre mi le lungngainahai nei mi a nih ti. Nang le kei ang chara natna hre lungngai thei a nih, mihriem a nih. Chuleiin chun a lungngai em em a, a mihriemna chu a hawphur ve ning a ti. Chuleiin a Pa Pathien kuoma voi thum tawp a ngen a chu, Pa Pathien lak chun, nang le kei suol sandam dinga, suol man bat thlaka phura thi dinga a hung tir a ni leiin a lak kieng nuom ta si naw a, ama lak chun a hel tum bawk naw a. Chuleiin voi thum tawp a Pa kuoma ngen sien la khawm, a Pa Pathienin a lak kieng pek ta naw leiin a tuor ding chu, a tuor dingin a fe thlang ta a nih. Zingkhuo hung var a, zingkhuo var hma chun an hung inhawl a, hembawkhai feihai chawiin. Isuin a lo biek hmasan chu ti chanchin hang tiem, hang tiem a. Ka ngaituo chu Isu hin cross-a mi sandamna ding hin hnik khat khawm hnung tieng hin a min phatsan naw reng reng. Cross pan hin hma tienga pan ngat ngat a nih. Isu mi hmangaina hin thuk zie hi. Gethsemane huon an hung zawng lai khawm khan, aman a lo biek hmasa a nih, man dinghai kha. Tu am a na in zawng a ti a, Nazareth Isu kan zawng a nih an ti. Aman tu min zawng a lo ta lovin dawn a ni chu ti. Aw, nang le kei ni inla chu mi man pha naw ni hai maw. Kei khawm an mi man ka ring le. Nisienlakhawm a mi hmangaina leia ei suol man bat ang thlak dinga Isu inpekna hi va ropui de aw. Tu am a na in zawng a ti a. Nazareth Isu kan zawng a nih. Keima kuo hi ka nih. Kei kuo hi ka nih hang ti char lem khan chu, hnuoia hnung tieng an inthlu vawng el a nih ti chu. A power ei hrat zie chu. Bible thiemhai chun hi taka hin a power a suok a nih an ti. Kei ka nih a hei ti khan hnuoia an thlu tawp el a ni chu ti. A power ei hrat zie chu. Aw, Isu hi ka ngaituo hlak a nih. An surrender a ei ta dinga a tuor ding tho tho khawm lo ni sien la, a man dinghai hi chu chawmkhat hi chu la hei sawisak sien la, nuom a um ngei aw ka ti ni chu ti. Kei chu ni lang chawhma chawhma chu ka sawisak ka ring. Hung tho an ta, kei bawk ka nih. An thlu nawk el ding ni chu ti. An phing a ṭam hma khat sawisak dinga ṭha. Nisienlakhawm hmangaina leiin a thaw nuom naw a, an hung tho a. Juda Iskariot-in an hma hung ṭhuoi a, a zu zawr dan le a hung man tum dan hai a hriet vawng Isun. Juda Iskariot lungril po po a hriet. Juda sunga khan Setan a lut kha ni a. Isun, "Ruolpa, i thaw ding thaw rawh le, thaw ta rawh," ti lo. An dawl a ni chu ti Lalpa Isu Krista. "I thaw ding thaw ta rawh, ruolpa." Juda Iskariot hin Isu kha hmangaitu hlem, hmangaitu der angin hei lang a, Rabbi ta le hei kuo a hei fawp a ni chu ti. A hei hmangai naw zie ta lak chu, aw, tangka 30-a zawr ta kha. Chu taka chun an hung man a ni kha. An hung man a, chun man hma char chun thil pakhat a la tlung kha. Peter-in kawlhnam a chawi a, mi pakhat, thiempu lalpa suokmalkana kawr a la hei sat hlak a nih. Isun Peter a hal a ni hi ṭum hin. Isu thilthawtheizie hi taka hin ei hriet. Iengtin am a um le? Na kawr a sat hlak kha a lak a, an buk a, a dam nawk el. Chau chun naw, Isun Peter a hal a, "Peter, kawlhnam kha bawma thun rawh, kawlhnam ruoi hun a ni nawh. Kawlhnam ruoitu chu kawlhnamin an thi ding sawn naw. Hienghai rawi thaw ding hin nuom lang vantirko 6000 ngat hmun 12 neka tam lem ko thla thei lo dinga i mi ring a nih," a ti le. Vantirko 6000 ngat hmun 12 neka tam a ti. 6000 ngat a hei ti umzie chu Rom sipaihai battalion. An sipai battalion khat kha 6000 an nih. Rom sipaihai battalion hming chu legion ei ti hi ni. Legion khata khan 6000 pei sipai an um a nih. Legion ngat hmun 12 neka tam lem khawm van sipaihai ko thla thei ka ti. Chuong chu thaw lang iengtin am ni thei a ti le, a ti ni kha ti. Lalpa Isu Krista hi aw, ama le ama an sukruok a, an ngaitlawm a, nang le kei suol man bat hlakna dingin mihriem anga hung insengin an ngaitlawm a, thi khawp raka thu zawmin a lo um ta a, Philippi bung 2, Chang 5, chang 6, chang 7 ei hmu kha a hung indik ta a nih. Chutaka chun Juda Iskariot-in a hang fawp a, an man ta e, en ro. Tukhawm Isu inchu thlak ngam an um ta naw, an tlan dar vawng. Thiempu lalhai hmaa zing thlak an thawk an inngirtir a. Thiempu lal tak kha laia, Isu an man laia thiempu lal tak chu Kaiafa a nih. Kaiafa tarpupa chu thiempu Anna a nih. Thiempu Anna hi Kaiafa hma chara thiempu lal tak a lo nih. Anna kuoma an ṭhuoi a, chu zoa Kaiafa kuoma an ṭhuoi a, chu zoa Pilat kuoma an ṭhuoi a, chu zoa Herod kuoma an ṭhuoi a, chu zoa Pilat kuoma an ṭhuoi nawk a, chun thiempu lalhai kuoma an ṭhuoi a, a tawpna taka Pilat kuoma an ṭhuoi nawk a, chu chun final an khel a nih. An ṭhuoinahai hei en a. Court hmaa an hang inhek khan Isu khelin an phuok fawm a, an hekna po po kha hang en a. Khelin an phuok a, hekna an hang siem a, amiruokchu court-a lo inṭhung roreltuhai khan, Pilat khawm ni raw se, Herod khawm ni raw se, thiempu lalhai khawm ni raw se, a ngirna phawta khan ei hang tiem chun, Mathai, Marka, Luka, Johana hai ziek vawng a, ei hang en chun, ama Isu thiem thu hrilna ding chance an pek vawng a nih. An hekna zozai che hi i hre, an ti chu. Hril ding i nei, an dik a nih. Nang iem hril ding i nei am? An hekna zozai che i hre, tiin an indawn a. Ei Bible ei tiem chun, bau khat khawmin a dawn naw a, a ti pei a nih. A thiem thu hrilna ding chance an pek pha pha chun Isu hin, bau khat khawmin a dawn naw lo ni chu te. Nisienlakhawm, a nina an indawn pha chun a nina chu a ip naw. Pathien Naupa i ni chu, tia an indawn chun, aw, i ti ang tak chun ka nih. Judahai lal i ni chu, i ti zing chu te. A nina chu an phat naw reng reng. Nisienlakhawm thiem thu hrilna dinga chance an pek chun, bau bo ang elin a ka naw ni chu te. Khawm kut zawlnei Isai bung 53 chang 7 ei tiem khan, zawlnei Isaiin a lo hmu lawk, a lo hril lawk a nih. Iengtin am a hril lawk le? Ama chu beramte that dinga an ṭhuoi ang le, beram a hmul vawtu hmaa to zinga um ang elin a nih. A bau a ka naw, a lo ti reng a nih zawlnei Isai ziek hin. Ieng leia Isu'n a thiem thu hril nuom naw, nang le kei suolna po po a phur a ni lei khan thiem thu hril nuom ta naw ni chu. Thiem thu hril ding a hriet naw naw a, thiem thu a hril thei naw khawm a ni naw a, nang le kei suolna kui hin a bau, a hmur ei khar pek ta a nih. Isu hmangaina hi van thuk de aw. Nang le kei a mi hmangai leiin a thiem thu hril ngam naw ni chu. Ka ngaituo hlak a aw, ringtuhai hi, Isu hnungzuitu intihai hi ei zui pa ei va puo naw de. Thiem thu hril ei va hrat lawm lawm de aw. Eini rawi lem chu mi'n an mi indawn khawm a ni naw e. Ka hril ta u, ka hril ta u ei ti lem tin hawk dan pu chu thiem thu hril pu hi. Mi'n an mi indawn bek chu ni sien la zie um e. An mi indawn khawm ni lo. Hrilna ding kuo hi ei siem fawm a, ei hril a. Ei zui pa lak chu thiem thu hril nuom lo. A thiem thu hril sien la chu vawisun hin nang le kei kuo ei suolna ei la um ding a nih aw. A thiem thu hril nuom naw. Ka ai aw Lal hmangir a hming a kut a chuong a. Aw ka thlarau tho lai suolna maksan rawh, ti hla phuok hi aw ropui nge, eng ti, eng sak a. Ka ai aw Lal hmangir ka hming a kut a chuong a. Lalhai hma, roreltuhai hma ngir lai khan, ei ai a lo awn a, eini leia ngir a lo na, ei suolna po po le ei hming kha a lo chawi lo ni chu ti. Khuo chu Isai bung 49 ei tiem khuon a lo ziek. Ngai ta, en ta, ka kutphahai hin ka ziek che, a lo ti dai a lo ni zawlnei Isai ziek khawm khan. Ei ai aw a, ei suolna po po phur a, ei ai a ngir a ni lei khan a thiem thu lo hril nuom naw ni chu. Hi lai kum khat lai khan ka dit thar em em el a. Senvon-a kan um a. Parvachawm-a hin naupang camp kan thaw a, khawtlangin kan in camp a, naupang Sunday School, Union hai camp kan buotsai a, mi naupang 200 neka tam an lut a nih. Kan hlim em em a. Pakhatin a hung thlang a nih, Pu, hi hla hi mi sakpui ro, ti a. Naupang pakhat hin, Aw ka thlarau tho lai suolna maksan rawh. Tlanna thisen hlu chu ka ta dingin a luong. Ka ai aw Lal hmangir ka hming a kut a chuong a, ti kan hang sak lai chun, Ka ai aw Lal hmangir ka hming a kut a chuong a, ti lai takin kei khawm ka lungril a hung sun thar em em el a. Pathienin a mi hmangaina leia ka ai a ngirna kha ka Ka hei hmu thar chu ka va lawm em em de aw, kei khawm speaker tak kha hlim takin ka ṭhang a. A ni ngei aw, roreltuhai hmangir lai khan Lalpa Isu Krista khan ka hming a lo chawi a. Lal Rohlu suolna kha lo chawi a, ka hming kha lo chawi leiin a thiemthu lo hril ngam naw na ti hi ka zuk hmu thar an chu ti. Vawisun hin unauhai, ni khawm ei rengin ei hming kha a lo chawi a. Ka ai aw Lal hmangir, ka hming a kuta a chuong a. Nang le kei suolna chawi a phur an lei khan a thiemthu hril thei naw lem a lo ni. Unau dittakhai, bau khat chau khawm Isun hang hril sien la, suok el ding san naw. Chu ni lak chun nang le kei mi sandam nuom si, a mi sandam thei naw ding a ni si. Chuleiin a thiemthu hril nuom naw ni. Pilat lem khan chu insuo nuom ta lo a. Chik te suon lam ding zuk um sien la chu hei insuo la nuom a ni chu. A hei dawn a, a dawn nuom si naw. Annaw, hi pa hi thipui khawp suolna nei naw e. A suolna ka hmu naw, vuong ka ta, insuol ka ti aw, a hei ti hlak a nih. Mipui lak chun cross-a hem de rawh, cross-a hem de rawh. Kaisar naw lal dang kan nei naw, cross-a i hem de naw chun Kaisar ruolpa ni thei naw, tiin an ti a. Pilat kha an vau zing el bawk a. Iem a na, Kaisar naw lal dang kan nei naw an ti chu. Hi kan Messia kan lal a ni naw. Isu an ti hi kan lal a ni naw, kan Messia le hi. Kan lal chu Rom lalpa Kaisar hi kan lal a nih. Chuleiin cross i hem de naw chun i governor nina hek kan ti che a, Kaisar kuoma kan hek thlak ding che a nih tina a nih. Kaisar ruolpa ni thei naw tiin an ti chu. Rom lal tak Kaisarin Pilat kha governor dinga Judai ram pela siem a si a. Chuleiin governor nina nuom si, Isu insuo nuom si. Hnuoi ram huola van ram huol tum chu Pilat hi a nih. Chuleiin mipuiin an vau a nih. Cross i hem de naw chun Kaisar ruolpa ni thei naw ti ni, kan hek ding che a nih, Kaisar kuoma. Mipui a ṭi si, Isu insuo nuom si. Nal deua insuo tum a nih, Pilat hin. Hieng hin rem a hei ruot ta ni. Hieng hin rem a hei ruot ta. A remruot dan chu iem a na. Rom sawrkar khan fekan ruoi ṭhe zat hin mipui, Juda mipuihai suklawmna dingin jail-a intang pakhat an suo pek hlak a nih. Chu lai chun hel pawl, Zealot pawla mi tuolthat case-a intang, misuol Barabba lo intang ve a. Barabba, Isu thlang ro, ti pek ka ta. Barabba em hi chu thlang nuom lo ding an na. Barabba hlawl nek chun Isu insuo ro, ti an ta. Anni thun kan suo ning a ta, mi hekna ding nei chuong naw an ta. Ka lalna thla bawk lo ding, Isu insuo bawk ding ti chu Pilat lungril ni awm a nih. Chuong anga rem a hang ruot chun, chuong chun mipuihai dit thlang dingin a thaw ding a nih ti hi thiempu lalhaiin an lo hriet leiin, ei Bible ei tiem chun, thiempu lalhai chun mipui po po chu an lo thlem a ti. An thlem a, an thlem thluk vong ta mipuihai po po. Barabba insuo la, Isu cross-a hem de ro ti dingin ṭhang an lak a nih. Chuong ang chun le, ṭhang an hang lak ti iengtin am an thaw a. Barabba insuo la, Isu cross hem de ro, mi pakhat rawl ang tawp khan an khek thup thup el ta. Chu taka chun Pilatin an suo lo, an hem de dingin a pek lo thei lo ta a nih. Chu taka chun hem de a, an dit tawka soisaka cross hem de dingin sipaihai kuta pek ta a. Hi taka hin Isu ei suol leia tuorna Isai bung 52 le 53-a hril hi a tak takin a hung tlung ta ni. Rom sipaihai khan an pawla mi po po an ko khawm a, ti Mathai ziek ei tiem chun. Rom sipai kha laia Pilat quarter nghaktuhai, Praetorian sipai, Praetorian nghaktu sipaihai kha. Bible thiemhai chun a zat an hril dan an ang naw, hawna hawnpui khat chun ni ding a nih. An rawihai, an ruolhai po po, an pawla mi po po an ko khawm a. Mi pakhat Isu vaw dingin Rom sipaihai an inhawr khawm a nih. A va rapthlak de aw a. En nuom siemna'n an hmang a, nuizat siemna'n an hmang a ti. Ei Bible ei hang tiem a, nuizat siemna Isu'n hmang dan ei hang en vang vang chun. Ṭhungna an pek a, an inṭhungtir a, Isu hi Judahai lal a nih, hung ro chibai buk dingin an ta. A silfen an hlip pek a, puon senduk lal puon tehlem an insiltir a. Chu zoa chun, e, lal a ni te, lal lukhum hung pe ro an ta, lal lukhum an lo siem kha, Hling lukhum an inkhumtir a. Lal a ni ti, lal hmawl a nei nawn ta, luong hmawl a el elin an pek bawk a. Chu taka chun hung ro le, chibai ei buk ding an inti a. A hman hei ding ṭha ṭhawna, Judahai lal chibai an hei ta. An ti le inruolin a hmei beng an hang ben a. An ben le inruolin tu'n am a ben che hril rawh an ti a. An ti le inruolin a hmaia chil an sak khum a. Chuong ang ngat chun sipai a hawn a, hawnpui chun Isu insawisak a nih. A rapthlak em em Isu'n ei suol a tuorpui tak hi. Suol ve si lo nang le kei aia Isu tuorna hi. Tekhi thu a ni naw a, ring thu khawm a ni naw a, tak taka Isu'n ei bat a tlakna hi hriet chieng a ṭul khawp el a nih. Chu chau chu ni naw, a puon an hlip pek nawk a, ama puon pangngai an pek a. Chu zoa chun a hmai an tuom pek nawk a, khang khan en nuom siem nan an kei a ni chu ti. A va rapthlak ngei de aw. Ei Bible ei en a, biek si saw theina tinrengin an biek nawmna a, an biek a ti ni. Ṭawngbau ṭha naw po po, ṭawngbau tirdak um po po hi Isu chunga hin an bun thlak a nih, Rom sipaihai hin. Chu zoa chun an vuok a, patling indit tawka vuokna hruihruola Isu ei suol le an hang vuok tak tak hi a va hang na awm de aw. Ei mi hmasahai, ringtu hmasa, independent kohran hlabu phuoktuhai khan, aw, a thisen inthiengin a pumin a sip zo, siel angin an sawi ti damin an lo hmu kha, ringnain thlarauvin a lo ni awm ngawt el. Chu lai tak chu ni, ruoi hi Isai bung 52-a ei tiem kha. Pienken ṭhatna le hmel mawina reng reng a nei naw, 53-a. Ama ei hmua ei ditna dingin mawina reng reng a nei naw. Mihriem hmel nek hmana suksietin a um a nih, a ti. Chu umzie chu, ei suol man bat a tlakna dinga nang le kei aia Isu'n a tuorna hi a na em em a nih, hliempui rapthlak tak a tuor a nih. Dit tawka Rom sipaihaiin kut thak nulna a an hmang zo khan, cross an hung lak a, ama an hemdena ding kha put rawh Golgotha, lurhmun Kalvari tieng ei fe ding a nih tiin an inputtir a nih. Isu hi thisen a suok rawn ta bawk a, an vuok nasa bawk lei khawm ning a ta, cross kha Kalvari lampuia khan a put zo naw ning a ti. Voi tam a thlukpui ning a ti. Chuleiin a put zo naw ning ti leiin mi pakhat fe kan ruoi ṭhe a hung ve, Kurini khuoa mi Alexander le Rufa pa Simon kha an man a, Isu cross a hnung tienga putpui dingin an man a, a ti. Rom sipaihai hin thil phur ding amanih, lam hril ding amanih, ieng thaw ding khawm ni sien la, mel khat chen hi chu mi an ṭhuoi lui thei a nih, Rom sawrkar dan a nih. Chu dan hmanga Simon hi an man lui a ni el thei. Chu chu dan tak chun Isu'n a hriet leiin a dam laia an chuktirna khawm khan, tukhawm mel khat fe dinga ti che kuoma chun mel hni fe pek tan la ti ni kha ti. Mel khat chen kha chu Rom sawrkarin mi a ṭhuoi lui thei lo ni awm a nih. Chuongchun Simon kha Isu cross a hnung tienga putpui dingin an man lui ta. In ngaituo hlak unauhai, Simon vangnei zie hi ngaituo ta u. Vangnei hi ka ti em em a nih kei Simon hi. Simon hi inhnar khawm kan hnar a nih. Nuom khawm ka nuom a nih, Simon hi ni thei lang ka nuom hlak a nih chu ti. En ta u, khawvel mihriem a mak te duoi te lei um a. A singa sing tel tiem seng lo ei um a. A tak taka Kalvari-a, Kalvari lampuia Isu cross putpui pakhat khawm ei um naw. Simon chau hi ni hnuoi mihriemhai laia cross putpui phak chu. A vangnei de aw a. In volunteer lem chu ni naw. Nisienkhawm an manna hin man fuk de aw. Simon ni hi ka chak hlak a nih ka ngaituo phat chun aw. Kei chu ieng ang nuom lang khawm cross lampuia, Kalvari lampuia Lalpa Isu Krista cross ka putpui phak ta naw ding a na. Rawng ei bawla Isu hnung ei zuina a rinum chik te te ei tuorhai kuo ei cross put chu lo ni vel ta a. A tak tak chun nang le keiin ei putpui phak ta naw, Simon ruok chun Isu cross a hnung tienga putpui a nih. A va hei vangnei de aw. En ro, an vuok pei a, an fe pei a, siel angin an sawm a. Kalvari-in an tlung ding an ta. Kalvari tlanga an tlung ding khan Isu hin a nuhaiin an hung zui a nih ti kha hriet a nih. Jerusalem nuhai hawn khatin, a sunga Mari Magdalin khawhri pasari hnawt dawk pek hai, a nu Mari hai, Jerusalem nunau hon khatin ral khata hieng hin ṭap pumin, puon lui inkhum pumin an zui pei a nih. Rom sipaihai lak an va hnai ngam si naw. Rala hin Isu siel anga an sawm kha, Kalvari tlanga saruoka hemde dinga an sawm kha an zui pei a nih. Chu chu Lalpa Isu Krista hin a hriet a nih. Kalvari tlanga an hang tlung ding chun, a cross put rik em em pum chun Jerusalem tieng a lo hung a, a nuhai kha lo thlamuon a ni chu. Iengtin am a ti a? Aw Jerusalem naunuhai, kei chu mi ṭa naw ro, nangni le in nauhai ta dingin ṭap ro. Kei chu mi hung ṭa naw ro, nangni le in nauhai ta dingin hung ṭap ro, la ti ni chu. Kei chu in ta dingin ka thi ding a na, nangni le nangni kha hung ṭap khum ro aw, ti ni chu. Khuo hin in ṭap khum dan ding chu. Unauhai, thi hnunga ei ṭap hi chu lo thei lo a na, ei ṭap a ni la, a hlawk chuong ta le. Dam lai nia in ṭap khum hi hlawk a nih. Isun chuongkhu chun thaw ro a ti chu te. Nangni le nauhai ta dingin hung ṭap ro, kei chu mi hung ṭa naw ro, kei chu in ta dingin ka thi ding a ni ta hi. Aw Jerusalem naunuhai, nangni le nangni hung ṭap khum ro a ti chu. Vawisun hin aw kohranhai khawm hi, ei nauhai, ei nuhmei, ei pasal, ei u le nauhai, ei pansak, ei panthlang, ei ruolṭhahai, cross thina chanchin ṭha la hre lohai hi ṭap khum hun a nih. Ṭapa khawm a hlawk thei a la nih. Vawisun hin ṭap khum hun a la ni chu. Isun, nangni le nauhai ta dingin hung ṭap ro aw, kei hi chu mi hung ṭa naw ro ve. In suol leiin ka thi ding a nih, ka tuor ding a nih, a ti a ni chu. Le tlanga an hang tlung a, a silfen an hlip pek ta e. Hi hi ni saruok ei ti chu. Bible hin saruok ti tak chu um naw. Nisienlakhawm, Rom sawrkar dana chun ṭawngse phur, cross-a an hemdehai chu saruok ngawtin an hemde hlak a nih ti a. Chuleiin Isu khawm hi saruok a ni che ding a nih. A silfen an hlip pek ta, hang ngaituo ta u. Van Lal Naupa, lalṭhungpha inṭhung, seraphai an thieng e, thieng e tia an chawimawi nghawk lo. Ropuina popo neitupa kha, nang le kei leiin saruokin khai kangin um hi a hlawm in ti ve naw maw unauhai? Zuk ngaituo sin ta u. Saruokin an hemde ta e. Calvary Cross-a khan Isu vawi sari ṭawng a. A ṭawnghai hi poimaw tak tak vawng a nih, hril seng naw ngei ti. Ei dit dit zuk lawr ei ti. A ṭawngṭaina hmasa tak, a ṭawng hmasa tak kha iem a na, a vawtuhai ṭawngṭai pek a ni naw. Pa, anni hi ngaidam rawh e, Pa, an thilthaw an hriet naw nih. A vawtuhai ta ding khawmin a thi a nih ti hi a chieng em em a nih. Pa, ngaidam rawh aw Pa, an thilthaw an hriet naw nih e Pa. A va mak de aw Isu hmangaina hi chu. Siel anga sawituhai le saruoka silfen popo hlip pek a, ran vuoka vawtuhai, saruoka muolpho taka khai kanghai kha a hmasa takin a Pa kuoma ngaidam an hni pek chu. A va ropui de. Chuleiin Isu hi mi popo ta dinga thi a nih, mi popo aia aw a nih ti a va chieng de aw a. A vawtuhai ta ding khawmin Pa, anni hi aw ka tuor pek a nih. An thilthaw an hriet naw nih, ngaidam rawh aw Pa, a ti pek chu ti va ropui de aw. Chu chau chun le, hieng tieng misuol pakhat, hieng tieng misuol pakhat an hemdehai khawm kha en ta u. Pakhat khan Isu hal a nih. Na Pathien Naupa ni naw maw, insukdam la, keini khawm mi sukdam ta la. Pakhat khan ruolpa ieng dinga i hal, ama chu suolna nei lo Pathien Naupa sawn naw. Eini chu tuor thlak hrim ei ni te. Isu, Lal i rama Lal ei ṭhungpha mi hre zing rawh aw Isu, ang ti ngawi ngawi. Isun iengtin am a ti a, vawisun hin ka kuoma Paradis-a i chawl ta. A va ṭha de aw. Thi tawm ruoi khawm ni sienla Isu pantuhai chu tukhawm an hnawl naw. Isu hmangaina hi va ṭha lawm lawm de aw. A thi tawm ruoiin Lalpa Isu, i rama i um pha le mi hre zing rawh aw. Vawisun hin ka kuoma Paradis-a i chawl ta. Unau dittakhai, vawisun hin eini lem chu thi tawm khawm ei la um naw e, mihriem en dan en ta u. Hrisel tak tak, hmel ṭha tak tak, nunghak tlangval tam tak ei la um. Ei ngaituona khawm la fim ṭha em em hin Isu hmangaina hang ngaituo ta, hriet naw ruol ding a ni naw reng reng a nih. Vawitukin chik takin ei ngaituo ka nuom a nih. Chu zoa chun le Isu kha iengtin am a khek ta a? Ka dang a char e, ka dang a char e. Isu kha sar dang charin an rum hlawk hlawk el ta. Hi ka ngaituo phat chun aw, ka feeling a suok a, ka mitthli hi tla hlak a nih. Aw, tuipui popo siemtu, tuihnar popo siemtu, Khawvel tuikhur popo siemtu pa kha, nang le kei suolna le a dawn ding hre loa Kalvari tlanga, ka dang a char e, ka dang a char e tia van lal naupa suolna nei lo, inrum tlawk tlawk i unau, thil naran a ni naw ni ti hi i ngaituo nuom um ka ti. Nang le kei suolna sar dangchar nen rumtir a lo ni chu ti. Hi hin nawm, Reverend V.T. Kappuon hla phuok kha maw, Independent hla bua. Kawlvangin inleng thiem lang aw, ka lal thina hmun va fang ka ta, ti hla phuokna kha ei hang tiem pei, hang sak pei chun, Kidron vadung kha zuk awi maw ni kha te. Kidron vadung chu Olive tlang hieng tieng panga, rum te a tui hnar vadung te, tui fim ṭha em em luong kha Kidron vadung a nih. Gethsemane huon le inkara mi kha a nih. Kha khang awi maw ni chu ti. Reverend V.T. Kappuon hla phuok hang en a, ringnain Kalvari tlang tieng an ang vuong kai a. Aw, Kidron vadung, Kidron vadung, nang khawm tho la, i Lalpa dangchar khang indawn ta la. A hmur thienghlim hnuoi khan innem che che nang luong pek ro, tiin ringnain Kidron vadung hang awi maw sin a. Kidron vadung a hung ṭawng nawk ta e, Kidron vadung a hung ṭawng a, iengtin am a ti a. Aw, keima ngaia dangchar ni sien chu, Kidron, Kidron tiin mi hung ko a ta. Feng ka ta tiin a tlang khan van dawn tang ka ti. Keima ngaia dangchar a ni naw, nanga ngaia dangchar a ni, fe la thlarau tui van dawn rawng ti pek a ni kha. Lalpa inpakin um raw se. Kidron vadung ngaia dangchar a ni naw a, nang le kei suol leia sar dangchara inrum a na. Aw Lalpa, ka ta ding ni tur a ni maw, ei tia Lalpa kuom ei pan pha hin, a dangchar khawm hin hnem hlak ding a ni chu ti. Nang le kei leia Lalpa Isu Krista hi sar dangchara inrum a lo ni. Ka dang a char e, ka dang a char e, ti vawng vawng le va rapthlak de aw a. Chu chau chun len ro le, iengtin am a um a. A khek nawk ta e, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Ka Pathien, ka Pathien, iengdinga mi maksan? Thlaphangin an rum nawk ta. Nang le kei suol man bat tlak dinga, nang le kei suolna popo Lalpa Isu Kristan Kalvari-a phur a, a hang thipui tak ding hin chu, vana Pa Pathien khawm hin a maksan angin a ngai an ta chu. Pa, i mi maksan el an ta, Pa. Ka kuom tieng i hung ngha ta naw ding ni, Pa. I mi ṭhangpui nuom ta naw ni maw, Pa, a ti rawng rawng el ta ni. A ni ngei. Zana ṭawngṭai lai khawm khan a tuor ding no kha Lalpan a lak hmang pek nuom ta naw kha nia. Suol man nang le kei bat, Eden suolna le i nitin suolna popo le, suksuolna popo leia a hei thi ding lai takin chu, vana Pa Pathien khawmin en ngam ta naw ni chu. A Pa Pathien khawmin en ngam ta naw a. Ama khawmin a Pa'n a zamsan angin an ngai an ta. Pa, i mi maksan el an ta, Pa. Kei a tieng i hung ngha ta naw ding ni, Pa. I mi ṭhangpui ta naw ding ni, Pa. Eloi, Eloi, lama sabakthani ta. Isu hi khek ruoi ruoi el ta ni. A va na de aw unauhai, vawitukin nang le kei suol man bat Lalpa Isu Kristan Kalvari cross-a mi thung pekna hi va nasa de aw a. I ngaituo hlak. Ei suol man bat a mi thlak pekna le mi sandam dan hi awl rawnga Lalpa Isu Kristan mi lo sandam a lo ni der naw. Pa, i mi maksan el an ta maw, Pa? A Pa Pathienin zuk ṭhangpui ding lak chun, nang le kei a mi hmangai si a, ei suol man bat a thipui a ṭul si. Chuleiin a Pa Pathienin a zuk en ngam ta naw ni chu. Chuleiin Pa, i mi maksan el an ta, tiin a khek ruoi ruoi a nih. Chu zoa chun en rawh, iengtin am a ti nawk a, hieng hung ti nawk ta ni. Johan ziek kha ei en chun hieng hung ti ta ni. A kin ta, a ta, thlarau an thla ta a, Pa, i kuoma ka thlarau kan kawltir. A kin ta, a ti a, thlarau an thla ta ti chu. A kin ta ti hi ei ṭawngin a umzie hi zuk hrilfie met naw chun a hriet an tak met a. A kin ta hang ti a en let hi. Sap ṭawng tienga hai khan ei tiem chun iengtin am a ziek a, "It is finished." Zo a ni ta, thaw zo a ni ta, ka zo ta. Chu umzie chu Pa, mihriemhai sandamna dinga, an aia tuor dinga i mi ti dan po po chu ka tuor muolsuo ta a. Suol man bat thung ding mi ti po po, Pa, ka thung zo ta e. Sandamna sin thaw ding i ti po po chu, Pa, ka zo ta. Sin thaw ding mi pek po po chu ka zo ta e Pa. It is finished, a ta, lua kuna thlarau an thla ta. Lalpa Isu Krista chu nang le kei leiin thla lo fam ta ni chu. A va ropui de aw a. Isun a kin ta, a ti ku khan ei suol man bar a thlak an ta chu. A va ropui de. Lalpa inpakin um raw se. Pa, suol man bat thlakna dinga thaw ding mi ti po po, tuor dan ding mi ti po po, muolphona po po hai, hnengdenna le musitna po po, hliempui tuora thi ding i ti dan po po, tuor ding i ti dan po po, Pa, ka zo ta e, tuhin chu Pa, thaw ding mi ti sandamna sin chu ka zo ta. It is finished, a tia, thlarau an thla. Lalpa kuoma chawl ta ni. Unauhai, chu char ku chun Lalpan mi sandam a ni aw. Chutak chu ei suol man bat a thlakna ni chu. Chutaka chun iengtin am a um nawk a, hang en ei ti. Iengtin am a um nawk le? Sipai pakhat a hung a, a la thi nawhai khan ngalruh hung vuok thlek pei, hung vuok thlek pei a. Isu ke bula hung phak a, Isu kha lo thi ta. A ke ru vuok thlek ta naw, sipai pakhat a hung a. A naka feiin a hang sun a, tui le thisen a hung luong suok. Tui le thisen hung luong suok khan en ro, ieng thil am a tlung a? Isu thi nia thil tlunghai hi va ropui lawm lawm de aw. Isu naka inthoka tui le thisen hang far a, hang luong suok a. Kalvari tlang hang luong zet chun Kalvari tlang khawmin a um ngam naw a. An hning dur dur a, Bible ei tiem a. Sim khaw lei hnuoi nasa takin an hning a ti chu. Lirin hning le intuok ni lo. Isu thisen Kalvari tlanga hang luong kha Kalvari tlangin a tuor naw leiin, a siemtu pa, suolna nei lo van beramte thisen hnuoia hang luong zet chu hnuoi khawmin a tuor naw leiin an hning lui lui le, va rapthlak lawm lawm de aw a. A le chu chau chu ni lo ve a, ei Bible ei tiem a. Chuongchun nisa inding a inthok a, zan sung pha chen chun khawvel pumpui hi an thim ta vawng a ti. Ieng lei am ning a ta kha? Nisan a en ngam ta naw ni kha. Nisa hringna nei lo ei ti maw? Eini anga sie le ṭha hrietna nei khawm an le. Amiruokchu a siempa Lalpa Isu Krista Kalvari Cross-a muolpho taka khaikanga hang um zet chun a en ngam naw leiin a varna thuk tawp el a nih. A va ropui lawm lawm de aw. Nisa khawmin a en ngam ta naw, a varna thuk ta. Khawvel pumpui an thim tawp el a nih, a va rapthlak lawm lawm ngei de. Chu chau chu ni lo ve a. Iengtin am a la um nawk a? En ro, van lal naupa thi em chu. Tu khawm suntu ding a nei naw ni kha. A van reng de aw, Jerusalem a nuhai hawn khat naw chun an sun naw ni. A nu le Mari Magdalene hai rawi hawn khat khan an sun a, dang tu khawm a sun an um naw. Thina dar vaw khawm an um naw. Vuina dar vaw ding khawm an um naw. Tuhai am Isu thina dar an vuok a? Kalvari tlanga lungpui han an vuok a nih. Lungpui han hung puok kawi ta e. Kalvari tlanga lungpui han um thei ta naw. A siemtu pa an kawl el a, thla hang fam a hang thi zet hin chu Kalvari tlanga lungpuihai khawm khan um ngam ta naw a. An puok kawi dum dum a nih, a va ropui de aw. Isu thina dar vawtu han ni aw, khanghai ku kha. A va ropui de. Suntu ding nawi mihriem an um ta naw. A beifatuhai laka an zamsan zo ta. Mipui 4000, 5000 sukpunghai tu khawm an hung ngam ta si naw a. Mihriem suntu ding an um ta naw. Nisienlakhawm Kalvari tlanga lungpui han an sun a, an puok kawi a. Isu thina dar hi khawvel hriet dingin an puong a nih. Lalpa inpakin um raw se. Chu chau chun unauhai, ka ngaituo hlak chu hi nih. Aw, Lalpa Isu Krista, hnuoi le van siemtu van lal naupa kha Kalvari Cross-a saruoka hemde a hang um el hi chu a va hei muolpho thlak de aw. Muolpho a khawm a va muolpho lak thlak lawm lawm ngei de. An hemde khawm nisienla saruok em em hi chu ni naw sienla. Maw, in ti hlak. A va tlawm de aw, ka suol man bat a thlakna hi vang na lawm lawm de. Khawvel mihriem pumpui hmu dinga saruoka khaikanga hang um el hi chu a va na em em de ka ti. Tuhin am Isu saruokna an inkhum a? Tuhai am Isu saruokna an inkhum a? Aw, Jerusalem-a khan nunghak tam tak, puon thle sil seng lo nei tam an ti maw. Jerusalem nuhai puon ṭha tak tak, puon zai inhmi ṭha tak tak, sil seng lo, bi seng lo nei um an ti maw. Tukhawm Isu saruokna inkhum ngam ding pakhat khawm an um naw. Tuhai am Isu saruokna an inkhum a. Independent hla ei sak a, ei hla phuoktuhaiin hieng an lo ti chu. Sumpui an zingtir a, ei Lalpan hung bawm a ti chu. Sumpuihai kuo khan Kalvari tlang an hung bawm a, ei Lalpa Isu Krista saruokna kuo kha sumpuihaiin an inkhum el a nih. Aw, thil siem sum mei mei ei ti maw. A siemtupa thlafam hi chu an hriet a nih aw. Nang le kei leia tuor takhai kuo hre chieng naw ngei ti tiin la va um lawm lawm de aw, a vawituk hin. Chuleiin unauhai, Lalpa Isu Kristan a kin ta a ti khan nang le kei suol man bat Lalpan mi lo thlak pek ta e. A va ropui lawm lawm de. Chutak chu ni, Kolosa bung 2 chang 14 ei tiem kha. Batna lekha, thupeka ziek ei chunga um, a mi kaltu kha thai bo ta. Chu ngei chu cross-a hemdena lak hmang ta. Nang le kei suolna popo kha cross lera khan Lalpan a lo lak hmang an ta chu. A va ropui de aw a. Chutak el chu ni, iengtin am a ti a, Johan ziek khan en ro. Isun Nikodem kuoma piengtharna thu hril pekna in counselling-na chun, Johan bung 3 chang 14 ei tiem khan, Isun hieng Nikodem kuoma ti a nih. Thlalera Mosien rul a khai kang ang khan, mihriem Naupa khai kangin a um bawk ding a nih. Tukhawm a ring taphawt chu chatuona hringna neina dingin a ti a. Tienlai khan Israelhai thlalera an invak lai khan an suksuol leiin rul chukna mi hung inleng a, a hung chuk a, mi tam tak a chuk hlum a. Mosie ṭawngṭaiin, Lalpa, iengtin am ka thaw ding a na, iengtin am ka thaw ding, mi ṭhangpui rawh ti a. Chutaka chun hieng hin Mosie kuoma Pathienin a hril ta. Mosie, hi rul lim kha darin siem la, chu chu hmawla tar la, a en taphawt rul chuknahai khan dam ding a nih ti a. Hmawlin a tar a, rul chuknahai popo kha en taphawt an dam a ni chu. Chuong ang ang chun mihriem Naupa khai kangin um dingin a ring taphawt an dam ding a nih ti chu. Unauhai, ni khawm Calvary Cross-a Lalpa Isu Krista khai kanga um kha maw, Eden huona rulin a mi lo hne tahai, Eden bawsietna suol rul tuor, chatuon thina tuora lo fang tahai popo kuo kha, Calvary Cross-a Lalpa Isu Kristan a thipui kuo kha, kha chatuon thina tuor kha lo ni chu te. Chuleiin cross-a khan ka suol a lo phur a nih Lalpan, kha cross-a khan ka bat a lo tlak a nih tituhai chu, chatuon thina tuor ei nia um kha Lalpa Isu Kristan mi lo thipui ta. Lalpa inpakin um raw se. Chutak chu ni, hi nung hril ta ni chu. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a. Chuongchun a nau pakhat neisun chu pek a. Tukhawm a ring taphawt chun bohmang naw a, chatuona hringna an neina dingin. Pathienin khawvel thiem naw inchangtir dingin a nau khawvel a tir le, thiem an changna ding le an damna dingin a pek a nih, a ti a nih. Chuleiin sandamna hin foundation a um a nih. Ei ring ei ti hin, ring hriet chieng lo ringna a ni naw. Ei sandamna innghatna chu Lalpa Isu Krista hi a nih. Tukhawm ama chu a ring taphawt chun bohmang naw a, chatuona hringna neina dingin a ti. Ei damna tak chu Lalpa Isu Krista hi a nih. A dang dang kha ni naw. Cross-a Isu thina kha ei damna a na. Cross-a khan nang le kei ei ṭhang a nih ti chieng taka van hmu chiengna hi piengtharna ni chu te. Min an ngaituo aw chu ni chun, ka tuor hai Lalpan a tuor a ni chun, cross-a chun kei khawm ka lo ṭhang a ni chu te. Laka chu Isun a thipui chu ka suol a lo ni chu te maw. Chuong a ni chun, Isun ka suol man bat cross-a thipui a ni chun, ka bat a mi tlak pek ta, bat boa Lalpan mi lo ngai kan ta chu te, ti mi zuk inhriet chieng ta ni. Chu a zuk inhmu chiengna tak chu piengtharna ei ti hi. Chu tak chu ni piengtharna ei ti tak chu. Chu tak chu piengtharna ni. Chu tak chu ni chu batna lekha thupeka ziek ei chunga um, a mi kaltu a thai bo ta. Chu ngei chu cross-a hemden a lak hmang ta a ti tak el chu. Efesi bung 2 kha ei tiem chun iengtin am a ti a, nangni khawm in bawsiet le in suolhai leia thi in ni lai khan a sukhring cheu a nih. Nang le kei chu suol thawin ei nuom nuomin beram angin ei vak hmang lai khan, Lalpa Isu Kristan Calvary Cross-a khan ei bat a mi lo tlak pek a nih ti ni chu te. A va hei hamṭhat tlak de aw. En ro, sandamna thua hin, piengtharna thu sandamna hril phat phat le, tam takin ei buoipui chu ei testimony ding ku hei zong nuom a nih aw. Testimony zong naw ro, phuok khawm a ṭul naw. I damna i hmu ku hei testimony ni la ni. Phuok a ngai naw. Ei hriet fe vong ta khawmin hla lan lang lo va. Tu nam hla nam a sandam hlak le. Ei hriet chieng ta khawma Bible thu khawm lan lang lo va. Bible changin mi sandam ngai naw. Tu me hla a piengthar, Bible changa piengthar. Hla ni piengthar maw? Isu hung lai tak rapture kun i hla by heart theinghil la ṭhuoi dal ding che san naw. I Bible chang by heart ku ha lo theinghil thut la ṭhuoi dal ding che ni. Thu le hlan a mi sandam naw a, a mi sandamtu chu Isu Krista ni. A umzie chu hi ni, thu le hla kha Isun a mi sandam ti mi hriltu an ni chu. A channel a ni chu, a mi hung hriltu a tirko an ni. A mi sandamtu tak chu Isu ni. Chuleiin, eini chu a mi sandamtu nek ku khan, a kar laka hai ku kha ei zong nuom a ei buoi a ni. Buoi naw ro, a sandamtu che Isu Krista, Calvary Cross-a ka ngaituo ro. Chu tak chu ni Johan bung 3 chang 16-in, tukhawm ama chu, ama chu Isu Krista chu, a ring taphot chun bohmangna chatuona hringna nei ta ti chu. Unauhai, chu chu ni, sandamna indik tak el chu. Chuleiin chun Efesi bung 2 khan hieng hung ti ta ni. A mi hmangaina le lunginsietna nasa tak leiin, mi suolhai ni lai meu khawmin ama ruolin a mi sukhring ve a, lunginsietna sandamin ni ta mong ti tak chu. A va ropui de aw. Chu chun nawm chang 8 ei tiem a, bung 2, Efesi bung 2 chang 8. Thil thaw lei a ni naw, ringna le a lunginsietna sandamin ni chu khawm chu nangni a inthoka suok a ni naw. Thil thaw lei a ni naw chuong naw chun min suong rawi an ti ti chu. Sandamna hi a thlawn tawp, hi taka Pathien thilpek ti hi gift a nih. Gift hi a man a um ngai naw, a thlawn a nih. En ro, tekhi thu pakhat hang hril ei tih. Hi tarmit ka nei a. Ei hla ṭhuoitu Pu Mona hi vawisun hi birthday ni sien ka present ding a nih. Hei present sin ka ti aw. E Pu Mon, thaw thei dang ka nei naw hi. Hi gift ka nei sun ka hung chawi a hi. Ka present che ka gift a nih. Cheng 1 mi pe rawh. Cheng 1 ni lang gift ning a ti, a hlawm tho a. La ni naw ni maw? An le duli bek pe rawh, duli bek. An le duli chu la tam de, naya khat bek mi pe rawh. Naya khat khawm ka hnia ka phut a ni phot chun gift ni thei naw ni. Gift chu a thlawn a nih. E khawm a man a thaw ding um naw reng reng ka gift hi. Amiruokchu phut pakhat ka nei, Pu Vanlalmuon. Em ka phut, ka gift chawi hi Pu Vanlalmuon hin lawm takin la sien ti hi chu ka phut a nih. Ei hriet thiem chu, chuong char chu ni sandamna hi. Sandamna hi Lalpa Isu Kristan Calvary Cross-a gift-a mi pek a na. I lak nuom le i nuom naw thu phur an ta chu. Chu chu ni Timothe zieka, Isu hi mi popo sandamtu na, a ringtuhai sandamtu ni bik tak a nih ti chu. Ka hung inchawk a inthawkin Pu Vanlalmuon ta dinga ka hung chawk a na, a hmang tak takna ding chun a lak a ngai a nih. A lak hma khat chun a ta ni sien khawm hmang thei naw ni. Calvary Cross-a Isu thi hi mi popo ta ni. A lahai po na damna an chang el a nih. Vaihai ringnawtuhai ta khawm khin ṭhang vong. A na chu an awi naw leiin, an hnawl leiin an ṭhang dal a nih. A pawm pawm khan lut pei a ni chu. Aw, chuong a ni chun, kei khawm ka lo ṭhang a ni chu ti maw, ti ti ku khan lut pei a nih. Chu ni chu ringna ei ti tak chu. Ringna ti umzie hi mak taka la ngai nawk thei a na. Ringna ti hi mak taka thil iemani eini a hung tlung ni lovin hriet chiengna a nih. Ringna chu hriet chiengna a nih. Iemani ti deu a, a hung inza sur sur a en thin kha a ni nawh. Ei ta kawra hin rawl ang deu a, Pathien nau in ta, a hung ti khawm a ni nawh. A nawl ieng ti deu am a ni, ar pul tawm anga inper sawr sawr khawm a ni nawh. Chuong khawm chu a ni chun a poi chuong nawh. Nisienlakhawm, a poimaw tak chu Cross-a Lalpa Isu Krista min tlanna hi a nih. Chu tak chu hang ngaituo rawh. Chu chu iengtin am a ti leh, Hebrai bung 11 chang 1 ei tiem a. Ringna chu thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a nih ti chu. An le tu am Isu hmu, tu am Calvary-a fe, a na chu a thu na mi hril hai hriet chieng an nawm. Chu i hriet chiengna tak chu i ta a nih ti hla rawh. Khu chu sandamna a nih. Iengtin am a hril nawk le Rom bung 10 ei tiem a, hi na ti Rom bung 10-a chun. Ringna chu hrietna leiin a hung um a. Hrietna chu Isu Krista leiin a hung um a ti chu Rom bung 10-a khan. Chu, i hriet phawt naw chu i ring thei naw ding. Kha i hriet kha ieng hrietna am a ni le, Isu Krista chanchin a ni kha. I aia thi pa cross-a pa thu a nih. Chu tak chu ni chu. Hriet chiengna ei ti chu. Khu chu piengtharna a nih. Ei harsat nawkna pakhat chu hi ni. A thlawn bek bek leiin ei taksawn naw a. Khu chu ni tak a nih tangna hi. Eini rawi hriet thiem zawng ding chun sandamna hi 99 hung thaw sien, pakhat hla sien la. Hi khu hi hung zo in ta in zo a nih ti sien chu lut zung zung naw ni. A hung thaw vawng ta si thaw ding ei zawng bawk. Thaw ding a um naw ta lo khu hei taksawn naw a. Chikte bek a ṭhang naw chun ei ring bawk si naw a. Khu chu intangna a nih. Chuleiin khu chun ṭhenkhatin kei chu a tak tak pa ka zawng a nih ta, an hang zawng tak tak reng a. An va hmu naw tak tak bawk a. An hang zawng tak tak chun hmu naw tak tak el hlak. A tak tak pa an hang zawng chu. An bei a va dawng a, an beidawngin zero-in an hung kir a, beidawng derin. In an hung lut tawm pu khan, ieng an ngai lo an maksan pu kha, khu hi tiin ta an hung inpal fuk a, khu chun dam nawk el. Kha thlawn bawk kha ni chun hung hmu kha. Khu chu ni damna ei ti khu hi. A thlawn a nih. Chu ni chu, khawm hi nangnia inthoka suok a ni naw, Pathien thilpek a nih. Chuong naw chun mi'n suong rawi an ti ti chu. Zan 10 i ṭawngṭai khawvara maw i hmu. Kar khat maw bu i nghei a i hmu, i nghei dawk sawn naw rawh u. I ṭawngṭai khawvar dawk sawn i ti. Mi i ang naw a khanga khu i zawng a ni kha. Mi anghai chun an zuk ngaituo ren ren. A ni ngei chu tiin ta an zo el khan nangin bu i ngheipui. Mi ang lo. Kha kha hril hril naw suong a um naw ta lo. I thaw dawk an le. A thlawna Isu'n a mi pek a thlawna lak ding a nih. Chu chu ni sandamna chu. Amiruokchu eini tieng pang khu hin ei thlafai thei ngai naw leiin a ṭul le kum 1 khawm nghei rawh pawi lem. Thla 3 khawm zawng rawh, kum 30 khawm zawng rawh pawi lem. An naw. Ṭan zana ei hril kha te, pakhat pa khawm a silver jubilee kumin a piengthar kha te. Unauhai, chu chu ni sandamna chu, thilthaw lei a ni naw, gift, thilpek a nih. Chu tak el chu mi'n a va hriet chiengna tak kha sandamna a nih. Unauhai, vawisun hin a danglam naw, danglam taka zawng ei tum hi a buoithlakna a nih. En ro, ei ramin harsatna ei nei a ka hriet chu. Pathien zarin hi hotuhaiin rem an mi ruot pek a, khuolzin pawla ka ṭhang a. Tirko lien ka ni hma khawm khan hieng hin hmun ṭhenkhat khata hin kan vak, kan vak a. Pathien zarin eini rawi umna chu ka fe deu phur ta. Chu laia sandamna zawnghai harsatna pakhat chu hi a nih. Sandamna zawng intihai hin an pau chun sandamna ka zawng an ti a nih. Ana chu ei hang indawn tak taka an zawng hi danglamna dai a nih. Danglamna an inbuoipui tak kha. An la danglam naw lei khan an nghak an ta chu. He, khu chu ni a buoithlakna. En ro, danglamna an ṭan chun dai sawt naw ti ni. Ṭhenkhat chu danglamna a ṭan. An hang bei chu thla phur phai vuong le an hang thaw tak tak, Isu sang pan ta awm hi ti ang khawpin an hang bei a. An danglam nasa. Ana chu danglamna a ṭan chun dai sawt le. Danglam ran a ngai lei khan sawl a um a nih. An danglam naw met le mi'n an ring hlak ding lei khan. Danglam ran a ngai chu sawl a va um lawm lawm de aw. Thla 3 an thaw pei chun an taima fe ta nih. Kum 1 danglam pei hai lem chu lawmman pek tlak an nih. Unauhai, danglamna zawng naw la, sandamna ngaituo rawh. Sandamna indik takin hmu la chun i hung danglam lem ding a nih. Danglamna kha a second step a nih. First step chu sandamna. Isu'n cross-a sandamna che chieng takin hre chieng rawh. I nun danglam em em a tih. I chieng si naw chun i nun i zuk suk danglam kha ṭangkai naw ni. A season pha ra naw kal ding a nih. A season khata a ra lo ang mei mei a nih. A season nawk pha hung ral ding a nih. Hmarkhawlienhaiin an hriet thiem el ku chu ei ti pek. Hre naw ni Robert um i te lai kun. Season hung ni nawk a, ra naw. En ro. Sandamna Isu'n a mi sandam a nih. Suol bawia inthokin ka thipui ding a den natna le ka ni tin suol popo. Lalpan Isu Kristan cross-a khan ka thi aiin a thi a. Ka aiin a lo tuor ta leiin kha ka la bat a thlakna a nih ti mi'n an hriet chieng chun an nun a hung danglam a ni chu. Inkhawm pei naw an hung inkhawm pei a, Bible tiem pei lo an hung tiem pei a, ṭawngṭai taima lo an hung taima a, thawlawm pe ngai lo an hung pek a, kohran ngaina ngai lo an hung ngaina a, khel hlip khan hung ring um a, mi dukdak lo khan hung dukdak a, mi ṭha lo khan hung ṭha a. Kha chu danglamna indik a ni chu. Kha chu danglamna indik a nih. A ni telin khang khan hung danglam deu deu a nih. A tir chun mi'n an ring rak naw thei che, poi naw, mi mi ring le ring naw khan naw. Nang kha a ni poimaw. Mi'n e dai sawt rek di me, e hang ti ngan ta poi naw, hang danglam pei ta, e a la fe ṭha e, e thum e li um a nih. Kha chu ei thawi thawi pangngai la nih. Unauhai, kha chu sandamna a nih. Ei ramin sandamna thu ei ngaituo le inchuktir dan khawm hi aw, ei ngaituo ṭhat chu ṭul dim aw unauhai. Isu'n a mi sandam a nih ti chieng taka ei hriet chieng baka damna hi um naw reng reng a nih. Chu zoa chun danglamna an ṭan chau a nih. Unauhai, chu chu va poimaw de aw. Chuleiin ringna le lunginsietna sandam in nih. Chu khawm chu nangni a inthoka suok a ni naw. Pathien thilpek a nih. Thil thaw lei a ni naw. Chuong naw chun mi'n suong rawi an tih. Unauhai, vawituk hin aw, ei u reng hin hre chieng inla, ka va zuk nuom de aw. Nang i ṭhang ve, Isu Krista sandamna khan. I ṭhang ve am, ngaituo ta. Chu taka chu hre chieng ro, man chieng ro. Chu chun lut ro le. Chuonghai kha chun chu taka inthok chun en ro. Chu hre chiengtuhai chu ei ngirhmun iengtin am a ti a, sandam hang en inla, thaw ta san a hril pei a nih aw. Khawla mei hmu le. Johan thawn khatna bung 3 chang 1 ei hei tiem a. Ngai ta u, Pa'n a mi hmangaina chu va nasa de aw. Pathien nauhai a min buk ta chu. Calvary Cross-a mi kha. Pathien nauhai a min buk ta ti la ni chu. A va ṭha de aw. Khawla mei hmu nawk le. Rom bung 8 chang 2 ei tiem a. Tuhin chu Krista Isua umhai ta ding chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta naw. Krista Isua hringna thlarau dan chun, suolna le thina dan a inthok chun a mi sansuok ta si a. Calvary Cross-a mi sansuokna bawk kha hril el a nih. Khawla mei hmu nawk le, Galati bung 5 chang 1 ei tiem a. Suok ni lo dingin Krista chun a min suoktir ṭep a ti. Suok ni lo dingin Krista chun min suoktir mei a ti, a ti. Suok ni lo dingin Krista chun a min suoktir ding an ta, a ti. Suok ni lo dingin Krista chun a min suoktir kha. Calvary-a mi kha. Eini thaw ding chu ngir det unla suok ring kawl an tang nawk ta naw ro. Unauhai, sandamna hi Lalpa Isu Krista a tuorna le a taksa tak taka tuorna hi mi sandamna a nih. Hi ei hriet chieng a ṭul a nih. A thu la a zo a ni naw a. Vana inthoka hung ṭumin Bethlehem le Calvary-a ei tuor ding popo a lo tuor a nih. Isai bung 53 hin a chieng em em a nih, iengtin am a ti a. Ei renga khawhlona chu a chunga an nghat a. Ama vuokna invuolhai sukdamin ei um a, chu umzie chu Isu an vuok zat khan Lalrohlu'n lo vuok. Thanga an vuok, Lala an vuok a ni chu ti, nang an vuok che. A la na naw maw, an vuok ṭhel che am a ni, zuk ngaituo ta. Kei chun mi zuk vuokin ka zuk hmun chu ti. Ama vuokna invuolhai sukdamin ei um ta. Ei renga khawhlona chu a chunga an nghat a. Ei thlamuongna ding chu a chunga thununna chu an nghat a. Ei thlamuong nawna popo, ei ṭitna popo, Eden bawsietna leia, suol leia ei ṭitna popo kha, kha ei thlamuong theina dingin Lalpan a thunun a nih ti chu. Suol hrim hrim hre lo chu eini leiin suola a siem a. Lalpa Isu Kristan a thipui kha ama suol a ni le, eini suol a nih. Chuleiin chun cross-a khan Lalpan ka suol a phur a, kei khawm cross-a khan a mi sandam ka nih ti chieng taka hre chiengtuhai sandam nau, Pathien nau an bukhai ei ni chu. A va ropui de aw, khai vawitukin ei hriet chieng tawl dim hei ngaituo ta u. Ei la hriet chieng naw maw? Ei hriet chieng thei am aw? I nina kha zuk inngaituo ta, Isun cross-a khan sandam che ni hre. Chu tak chu ngaituo rawh. Chuleiin Lalpa Isu Krista mi sandamna ei renga ei chang theina dingin Lalpan a thutak ei thei tawpa ei hril chu ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Amen.